škrabe za uchom. Vidíš, už škrabe za uchom, se musí poškrabať. Ty sa škrabeš rukou, ona sa škrabe nohou. Taká je šikovná, že? Ale a ja sa takto škrabem. Ukáž, ako sa škrabeš. Že takto držím. No, áno. Pozri, už ide, už ide. Už ide za tebou, Mimi. Urobí takto, ona príde. Pozri, takto. A si bude myslieť, že niečo máš. Jedna opica je na našom kočíku. Choďte za nimi, choďte. Poď, urob moje opičke, Mimi. Urob moje opičke. Tak, ešte. Tak, urob moje opičke.